Akermus-agi i d-tettwalim d akermus amezwaru i d-yeffɣen i tebḥirin n tmurt n Leqbayel, i d-nufa di tama n ubrid n Cɛufa yettawin arma d Bubhir. D akermus i d-yettwakksen di tebḥirin n At Zellal, akken ɣ-t-id-nnan sin warrac-agi imecṭaḥ i t-iznuzuyen. Mazal-it d azegzaw, xas yella kra gar-as d awraɣ cwiya, u ssuma-s ɣlayet s waṭas, d ayen yewwḍen ɣer 30 000 i lkilu, akken ɣ-t-id-nnan. Ad nesmekti kan di ḥala di tmurt n Lezzayer, anda lfakya tbeddu-d s ssuma ɣlayen, tettuɣal-d ar ssuma irexsen, u tettfaka s ssuma ɣlayen, ya ɛaǧaba. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu. 30 000 i lkilu, ha? Meḥsub yewweḍ-d akka tura, winat. Wallah. D kunwi d imezwura i t-iznuzuyen. Anda t-id-tawim akkagi? Anta lǧiha i t-id-tawim? Ṭerf uxxam. Anda? Usawni-nneɣ.